destination in the region. Grabe ang preparasyon sa sunod. A very brave Ilongga warrior, no? In the person of Teresa Mabanwa. Kung ikaw nagalang, is no basis of strength. Our defending champion, Tribo Panay! Sabi na lang namong napasimanwa sa syudad sa Iloilo, ang inapakilang ang istorya sa isa kailongga nga maestra, mag-isong nalilin sa Hebong Malipang sa Visayas, sa noong revolusyon na tabo sa Bungso, Pilipinas. Gingutan sa bututan sa October 13, 1868, ikaduwang sa anong kabata Nanday Don Juan Magbanwa, kag Doña Alejandra Pilares. Siya man, nakapamana kay Alejandro Banderas, halin sa manggaranon ng kan, Sansana, Iloilo. Paagi sa liderato, kag kuman ni General Martin Delgado, ging banto, kag ging kilala bilang John of Arc of the Visayas. Kaupod sa Tribo Panay, San Juan San Pedro National High School. Among inapataya at inasilaga ang Ilongga warrior, kaupod kay Senyor Santo Niño. Ang paghanduraw kapag kilala kay Teresa Mabanwa.
Once again,